Vho Ntshavheleng Masebe vho farwa nga ḓuvha ḽa vhufumbili-ṱahe ḽa ṅwedzi wo faho wa Nyendavhusiku. Izwi ndi nga murahu ha ḓuvha ḽithihi musi Vho Melita Sikole vho lovhela vhuongeloni. Vho Sikole vho luṅwa nga mmbya tharu dzine ha khou tendwa upfi ndi dza Vho Masebe. Mapholisa ndi vhe nga vhuya vha vhiga uri mmbya idzo ndi dza lushaka lwa dzi pitbull. Fhedziha, ramulayo Vho Masebe vha amba uri ndi dza luṅwe lushaka. U ṱhaselwa uho nga mmbya idzo zwo bvelela mithara dza 500 u bva mushumoni wa Vho Sikole. Mithara dza maṅwe 500 u bva bulasini ya Vho Masebe, vha muṱa wa Vho Sikole vho sumbedziswa u vhaisala vhukuma nga u vhofhololwa nga beiḽi ha Vho Masebe. We are sad, we are disappointed, we are heartbroken still. As much as we know that him being in jail wouldn't bring our sister back, but it at least would have been something that would wipe our tears. We would get at least some relief knowing that someone who took our sister is in jail. Muvhuso wo vhudza khothe uri ṱhoḓisiso nga vha muhasho wa muno dzo wanulusa uri bugu ya vhuṋe kana basa ya shango ḽa Zimbabwe na ya ḽino shango dza vhone Vho Masebe dzoṱhe ndi dzine dza vha mulayoni. Vha Ligi ya Vhafumakadzi vha ANC vho sumbedza u sa pfesesa uri muthu avha vho wana hani basa ya ḽino shango. This just shows that the law does not protect us as women, especially because they even said they are still investigating how he came to have a South African identity document. This means that he can easily leave the country and start a new life elsewhere, while he left Melita's children as orphans. Vhaṅwe vha miraḓo ya lushaka vho ḓifhima u gwalaba vha tshi livha tshiṱitshini tsha mapholisa uri beiḽi iyo i imiswe. We are unhappy because the state is the one who is proposing the man must get a bail under conditions, certain conditions that was spoken out by the prosecutor. So we are unhappy. Now we want to demonstrate our frustrations at Mara police station. We are going there right now as we speak. The man must be behind bars. He must not get the bail because this man does not show any remorse. Vho Masebe vha khou ḓo dovha hafhu vha vhuyelela khothe nga ḽa vhufumbili rathi ḽa ṅwedzi wa Lambamai.